Ват ҫын тӑват ҫын тенӗ чӑваш мӗн авалтан. Ватта итленӗ, хисепленӗ, ун сӑмахӗнчен иртмен. Паянхи ӑру та авалхи йӑласене пӑрахмасть. Хисеплӗ ҫынсене сума сӑвать. Ватӑ ҫынсене халалланӑ уяв пирӗн республикӑн кашни район-хулинчех иртрӗ. Куҫҫуль витӗр кулӑ, чӗрӗ чечек ҫыххисем. Ватлӑхра кӑмӑла ҫӗклекен самантсем сахалтарах. Ҫавӑнпа та савӑнӑҫне ниҫта пытараймарӗ паян Клавдия Шашлыкова. Ара, паян 95 ҫул тултарнӑ ятпа тылпа ӗҫ ветеранне Михаил Игнатьев хӑй саламларӗ-ҫке-ха. Республика Пуҫлӑхӗ юбиляра вӑрҫӑ тата вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫулсенче ҫӗршыва ура ҫине тӑратассишӗн хастаррӑн ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Сывлӑх, телей тата ӑнӑҫу сунчӗ. Ҫавӑн пекех кинемее Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин саламласа ҫырнӑ ҫырӑвне пачӗ. Клавдия Степановна Пӑрачкав районӗнче ҫуралнӑ. Шупашкарта вӑл 1943 ҫултанпа пурӑнать. Ҫамрӑк чухне Пӑрачкав шкулӗнче учитель пулса ӗҫленӗ. Каярах тӗп хуламӑра куҫса килсен конфет-шоколад фабрикинче бухгалтерте вӑй хунӑ. 1941 1945 ҫулта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче ӗҫре палӑрнӑшӑн медаль илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Паян хисеплӗ ватӑ икӗ ачипе, виҫӗ мӑнукӗпе тата мӑнукӗсен виҫӗ ачисемпе савӑнса пурӑнать. Тӑванӗсем каланӑ тӑрӑх, Клавдия Шашлыковӑн нумай ҫул пурӑннин вӑрттӑнлӑхӗ унӑн ырми-канми ӗҫӗнче тата сывӑ пурнӑҫ йӗркинче. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев.